Чурапчы улууһугар күөх төлөн утаҕын 2015 сылтан тардан саҕалаан түөрт нэһилиэккэ киллэрдилэр. Чакырга эмиэ газ ситимэ тардыллан, 14 ыал алаһа дьиэтигэр күөх төлөн умайда. Сиһилии кэлэр материалга. Быйыл Чурапчы улууһун Чакыр нэһилиэгэ төрүттэммитэ 310 сылын бэлиэтиир. Бу өрөгөйдөөх үбүлүөйүн көрсө нэһилиэккэ үгүс үлэ барда. Ол курдук күн бүгүн бөһүөлэк күөх төлөҥҥө холбонор үөрүүлээх күнү үүннэ. Бу үлэ проега 2009 сыллаахтан саҕаламмыт. 2016 сыллаахха бөһүөлэк иһинээҕи ситими тардыыны Сахатранснефтегаз тэрилтэ ыыппыт. Бөһүөлэги газтааһыҥҥа эбии туруорсуу, ситэрии-хоторуу үлэлэрэ ыытыллан, газ магистральнай турбата 12 километр тэйиччи сытар Хайахсыт нэһилиэгиттэн тардыллан, күөх төлөн күн бүгүн Чакыр нэһилиэгин 14 ыалыгар умайда. Бу быйылгы межпоселковый газпытын туох аукционҥа ООО «Элпром Газстрой» диэн тэрилтэ ылан оҥордо. Дьоммут эргэ билигин биохунча киһи кирэбин дьыллар ыаллар. Онтон өссө даҕаны эбии заявкалар бааллар. Бу күн гаастааһын үлэтин тэрийсибит сүүрбүт-көппүт билигин үлэлии сылдьар салайааччыларга, үлэһиттэргэ, специалистарга бу үөрүүлээх күҥҥэ махтал суруктары, наҕараадалары туттардылар. Манна кэлбиппит биир ый буолла ровно. Кэлбиппит биир ый уонна улаана үлэбитин туттаран өссө даҕаны билигин этэҥҥэ дьиэлэр бааллар. Олор өссө дальше киирэн иһиэхтээхтэр. Бу улууска эт-үүт туттарыытыгар бастыҥ көрдөрүүлээх нэһилиэк өссө да күүскэ сайдарыгар күөх төлөн киириитэ төһүү күүс буолуоҕа. Манна буоллаҕына бары ыал аайы үстүү, иккилии оҕолоохтор. Ол иһин чэй баай маннык кыракый микрорайон курдук эдэр ыаллар барыта уонна барыта тэҥ саастаах оҕолор. Ол иһин үчүгэй баайы сэргэх баайдык олоробут. Газпыт киирдэн суолбут, туохпут барыта баар буолла диэбит курдук. Нэһилиэк аҕыйах сыл иһигэр бары өттүнэн сайынна, онон нэһилиэнньэҕэ чахчы табыгастаах условия үөскээтэ. Аны таһынан манна былырыын бу баһылыктара эдэр баһылык эмиэ бэйэтин идеятынан, сүүрүүтүнэн-көтүүтүнэн оптоволокно киллэрдэ. Дьэ ол түмүгүнэн бүгүн биһи сибээскэ таххаммыт прямой онлайн линиянан биһиги куоракка баар ыҥырыылаах ыалдьыттарбытын кытта эҕэрдэлэрин ыллыбыт. Бу курдук тыа сирэ киин сирин кытта тэҥҥэ хардыылаан сайдыы суола сылтан сыл кэҥиир. Анна Семенова, Эдуард Макаров, Саха телевидениетэ, Чурапчы, Чакыр.